OK, salut tout le monde. Hey everybody. So, on fait un petit test ce soir. We're doing a little test tonight. Je vais faire un petit break perso pour moi-même encore une fois. On teste notre setup. On regarde toujours la qualité de l'image, la qualité du son, etc., les effets sonores. Donc hier, j'étais de côté, on voulait faire le test. Finalement, c'était pas très concluant. Fait que ce soir, on revient à la bonne vieille méthode de mettre la caméra entre ma face et mes mains. Fait que c'est un petit peu ça. Fait que pour ce soir, en fait, j'ai demandé à ma blonde d'arrêter au Canadian Tire en passant tantôt, que sont d'acheter une coupe de paquets juste pour le fun ce soir pour qu'on puisse tester, etc. Fait que vous me direz qu'est-ce que ça a de l'air, puis on prend toujours les commentaires constructifs, évidemment, pour essayer de s'améliorer avec ça, voir si ça a du bon sens ou non. Alors voilà, on commence ça sans plus tarder. Fait que welcome everybody. So allez liker notre page. Break the Workshop. On commence ça tranquillement. Let's go! Donc, on commence ça avec Landmarks of the North, Toronto, Ontario. M'excusez, je ne connais pas du tout ces cartes. C'est la première fois que j'ouvre ces paquets-là. Donc ça, je présume, c'est les bases. Second pack. Donc, on a Aaron Ekblad. Donc, Red. On va pratiquer nos effets sonores. Donc, Aaron Ekblad, c'est la Floride. So, Florida, let's go. Woo! On poursuit. On me dirait si ça a du bon sens aussi au niveau du son. On va regarder ça. Je prends vos commentaires. Gênez-vous pas. Donc, Nolan Patrick Red. Patrick Laine Superstar. Je présume que ça fait deux fois partie de la série. Donc, Nolan Patrick Red. Donc, on a une rookie ici, Ryan Donato. Ça doit être la petite carte du paquet. Donc, Daryl Sittler Legends. Donc, Daryl Sittler pour Toronto Maple Leafs. Bon, let's go, un hit. J'ai aucune idée s'il y en a là-dedans. On a du fun, par exemple. Let's go. Superstars, Brent Burns. There we go. Donc, on pratique nos effets sonores encore une fois. Brent Burns, San Jose Sharks. Woohoo! Pride of the North, Wayne Simmons. So, Wayne Simmons, Philadelphia Flyers.
There we go. On va avoir bien du fun avec ces sonneries-là, je pense. Red one, DJ O-Pee-Chee. DJ O-Pee-Chee, Washington Capitals. Perfect. Next pack. Hey, salut Ben! Comment ça va, Ben? Viens participer à notre premier break, Ben. Les 4 boîtes qui sont à l'arrière, c'est notre premier break. Donc là, présentement, c'est mon break perso. Mais les 4 boîtes que tu as en arrière, c'est les 4 boîtes de notre premier break de workshop, pardon. Donc, 25 pièces du spot, on fait tirer un jersey auto de Guy Lafleur. Donc, une chance, un spot, 2 chances, 2 spots. Gêne-toi pas, mon gars, tu viendras nous rejoindre. Rookies. Ah, yes, Betty, Kotkaniemi. Et on a une franchise heroes de Claude Giroux. So, Claude Giroux for Philadelphia Flyers. Ainsi que Bobby Clark on the back. Un KK, on l'aime, même si c'est une base KK, on va le mettre l'autre bord. KK! Oh, ça brille. What is it? Oh, Drew Doughty on 99. Ça, on peut partir. LA Kings. Here we go. So, Drew Doughty. Alors ici, 86 out of 99. Drew Doughty. There. Superstars, Sidney Crosby. Hey, le red, Marc-Edouard Vlasic. Donc, Crosby ici. Et on a Vlasic on the other end. So, red one. So, this one, Superstars, Phil Kessel. Pittsburgh Penguins. Et ici, un autre franchise Heroes, Brock Besser. De l'autre côté, Pavel Bure. Vancouver Canucks. Ah, on prend ça comme si c'était un hit. Let's go, Vancouver Canucks. Woo! Superstars, Steven Stamkos. For the Tampa Bay Lightning. Last pack for tonight. Let's hope a big hit. Let's go, let's go, let's go. So, rookies. Oh, autograph here. Rookies Tolvanen. And autographs, Nicholas Petten for the Winnipeg Jets.
Here we go, Winnipeg Jets. Woo! Autograph in the last pack of Coast to Coast. Canadian Tire, baby. Nice. Hit for finish. Merci beaucoup tout le monde d'avoir regardé ça. Je vous rappelle que notre premier break est en ligne sur notre page Break the Workshop. So, 18-19 série 2, 18-19 Platinum, 16-17 série 2 et SP Game Use. 25$ le spot. On va vous faire ça le fun. Venez nous rejoindre, invitez vos amis. Likez, sharez. There we go. On va avoir du fun, je vous le dis, tabarouette. Ça va être plaisant. On fait tirer un gilet de Lafleur Auto. Donc, parmi les participants, un spot, une chance, deux spots, deux chances. Venez nous voir. On va avoir ben du plaisir. C'est moi qui vous le dis. Et sur ce, merci d'avoir visionné le tout. Et je vous souhaite une excellente soirée. Salut!